I have never felt so hurt. I've never felt so hurt. Kangaka. Ndiyenza le video not to just for just in case something happens to me. So this morning, what's the date? 1st March. So dear, a shop, Kokora shop, kusasa. I needed something there. I think I needed a cramp. Kan pumayo, kube kono buta bayitu. Athi hey Judy, like hi. Athi kokubana ithini lento, yebo. Thina ke ithini into yandoni, yebo. And they were like kokubana kuthiwa iHighstar ingahambanga kakuhle, which is iHighstar robbing amazwe kutshiwo. Ingahambanga kakuhle nguwe. Ndithi mna ndingenaphi. Athi okokubana no, it's fine. Sodibana late. Ndiqonde ke mna ke it's either bubushushu bantu bayashushu icawa kusasa sepapalazi zabo. It's either uyandi mistake or whatever, ndiyazi ngizothini. No problem. So they decide ba ndibiza usima my son ba masamseka NPS sothenga inyama kuba ngakaqali kangoku kusasa. As we were walking ke to ka NPS gqonyo bhoti andimaziwe ke yena ke like ndikhulela phambi kwakhe ukhula nebrother yam, ubrother wam 83 ngosekhaya. Athi kum kokubana Judy ithini nalento, ndibuza uthetha ngantoni bhoti, yabo. And he was like okokubana kuthiwa iHighstar ingenzekanga nguwe, ithini lento yotenthana and omnye uzophuma namhlanje. And I'm like bhoti uthetha ngantoni. Athi kha kubekho into zileyo kuwe. Ndithi bakhona bhoti bayi-2 but ikhandiyihoye because akhandihoye, you know. Athi kokubana ungoja uthi i-robbing ingenzekanga nguwe urepotile. I-robbing ngantoni bhoti? Athi kokubana hey yandothusa ba ube lost because amajita azi wena. Ndithi na amajita azi mna ntoni, ndenze ntoni, nditheni? Athi kokubana ingaske ndispace like to boy from ekhaya so that amajita afike ndingekho. Ndimeke kokubana njani bhuti ndingazobakho then ndishiye abantwana ndenze ntoni? Athi kokubana ilungiseke lento because ubrother wakho uhambe wayothi emajiteni. You've got the information. Ubrother wami ke umntana kamamam notata basically siyazana ndizemva kwakhe. So athi bacela ndispace from ekhaya. The reason senza le video bendike ndabuza papa kade vekini ba into lentandizonda yona, that every time siya kwifamily he will talk about mna ba ngathi ndizenza betere and stuff. Ndide ndithi kuye hlobo elundizonda ngalo and I don't know uba ndakwenza ntoni. And inzondo nayo for mna ndoyika nokushiya even nomntana wam one-80s because ukukhupha mnishori ingathi ungenza into emntaneni am. Athi akasoze. Ndayithi late slide. The reason senza le video, should anything happen andazi into, khandibe nto yam tu, khandirobe mntu, khandenze nix, but happens ngoku kuthiwe mna mandispace for something that I didn't do, something I've done nothing kumntu. The reason ndisenza le video ndiyazi umdelile notata, so utata ethu uyaphila akho nto izoyinceda, yebo. I'm stopping to what he's doing to my life. Ewe siyahamba sihleke, but guys, the broken, the fact that bangandenza nantoni na andiyenzeli ifame ivideo sensenzela uba just maybe kwenzeke into okanye kubekho umntu onokwazi undicebisa uba iye ithini into
I was thinking, bendicinga into is-structure. Singandicinga into is-structure and report this. And Monday emapoliseni ngoku kuzothi malinde ungomso, which is Monday. I wish I can do that. Ubrother wam ndizamile umreach out to umkhangela uba uphi andimfumani. I just called my dad. What? Yes. But who knows? I'm home nomntanam and it's one, guys, it went dala ndazibona iividiyo zabantu ndingaba understand, but hayibo guys, nangisese uyakhala lana kokuthi ma-gangster afuna kumdelayta. This is after bhuti wakhe amthengisile. Apparently kube ne-heist engazange ihambe kahle. Shothi they were supposed to go yabo bayoshaya i-heist ayizange ihambe kahle, and lo bhodi utshela labafana lesebenza nabo ukuthi the reason why i-heist ingakahambi kahle it's because of his sister, sesi wakhe ubampimpile. Leso sikhathi lo sethu I don't know anything nge-heist, angathi ukuthi khulunywa ngani loku ngiyavinjwa nje endleleni. The other guy ungitshele ukuthi batofika ekhaya kufanele ngibe ngekho because bafuna kungiqisha or for something that she doesn't know. Uthi uthukile, she's scared for her life, she doesn't even know what to do. Like akade kokuthi bhuti wakhe umzondani lele ngaka ukuthi angaze amthengise nisho bantu kwema-gangster. Uthi inzaba yabhuti wakhe yokumzonda vele something lekudzala yenteka. Aloku ambuta kubhuti wakhe ukuthi ungizonda kangaka kwende njani. Uthi ngisaba ngisho ukushiya mntwanami uma khona because angathi kokuthi angaminda ndlela angizonda ngakhona. Imagine lo bhuti wakhe mntwana baba wakhe namaka wakhe but uyamzonda uzomthengisa nathi kwetigebengu. Most people were telling this lady laphana ku-TikTok ukuthi akahamba ayovula i-case. Some were even asking even namhle kuseni kokuthi girl sukela sigcine wenda leya video are you okay na, because people are really worried ngemva kokuthi bambone lo ntombazana akhala lapha ku-TikTok. Umbone guys ukuthi she doesn't even know what to do, she doesn't even know anything nge-heist. Icabanga bakufake entweni olongayadi bakubhoqe ngemsobho inyama ungakayidli. Your own family, your own brother, your own blood. It's just so sad. Nkosi yami ukuthi esikhathini esiningi nje ufa ekhaya. Do comment your thoughts when are down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. Ngiphi advice lo ngapha lo sis, mina nawe sibonana next time. Goodbye.